Pini ilitum chethan nang senang, ning kechepangsam-i. Pini ke-ongdung Christian atum angbong tame ning kechepangsamsedet, thekthedet, keplang abang ta, keduk abang ta, thek-o abang ta, thekthe abang ta, aning kechepangsam-i thekthedet. Lasi non itum aphan kosonsi ning chepangsam-i nangji ma, hastro along itum pisi kethan ma, labangso alam pen le chethan nang senang. Monit pu kachipu atum anke nanglilong kopisi kedo ma, labangso an pensi ning chepangsam-i nangji. Hemphu Jisu Khristo aphan kekroi atum an lasonsi keklem nangji aphan Arnam ahukum pitang. Pima Arnam pulo, "Nesi nangtum Arnam lo, kadokave ason an nangkepi abang lo. Ne nangtum aphan kaiketa o-edetji lapen chepaheloledetji." Ning kachepangsam alamsi nangliphan thanlo. Ning kachepangsam-i ke abangphutin kekroi atum keklemvek nangji anghor lo. Sarlamthe 15 angdengso 16 along Sarlamthe ketok abang pulo, "Plang-o pen sungthurong aparte kedukvok pen Hemphu aphan kaphere memu." Luke angdengpi 3 angdengso 14 along John Baptist chedan abang atum aphan pulo, "Kaphere pen tangka cho-enri, lapen kachobei alam bokri, lapen nangtum kachongdat anam kelong an pen le ning chepangsam-i non." Philippi angdengpi 4 angdengso 11 along Paul Philippi asor akroi abang atum aphan amethang akacharli pen kepho alam ha atum aphan chethanlo. Atheke Paul pulo, "Neli kedorde kedo apotsi labangso alam pudamlo lapu kali. Pima neli kedo ason an pen ning kachepangsamji aphansi neli charlitanglo." 1 Timothy angdengpi 6 angdengso 1 lapen 8 along Paul kachinghon asopo Timothy aphan than peresi pulo, "Kedo-an amar pen ning chepangsam theklote dhorom akam ke ale do binong. Tangte nanglitum an han lapen pe ri le dolote choklo. Lahelo, nanglitum amek keplengple pen tangka hungri. Nanglitum along kedo-an ason pen le nanglitum aning chepangsamnon." Pima Arnam pulo, "Neke kaiketa nangtum pen chepaheloledetji, ne kaiketa nangtum aphan o-edetji." Labangso alam pen nangli pini chinidamtha. Chinidamlote nangli long kedo ahormu pensi, kelong ateng pensi, anam ateng pensi, akeheno akam klemkle isi, nangli ning arong pen, nangli piso so atum pen chorarap junrarap pen ning arong si pilongpo. Anke ning samjin pen nangli mekjang long peme. Arnam hirjume atum kedo. Amen.